Салам достор. Бүгүн бул видеодо силер кийимдердин аталыштарын англис тилинде үйрөнөсүңөр. Эгер силерге чындап эле англис тили кызык болсо жана үйрөнүүнү кааласаңар, анда биздин YouTube каналыбызга катталууну унутпагыла. Сөзсүз түрдө коңгуроо белгисин басып койгула. Антпесиңер жаңы чыккан видеолорду таппай калышыңар мүмкүн. T-shirt, Футболка, dress, платье, fancy, dress, маскарадный костюм, sundress, сарафан, suit, костюм, jogging, suit, спортивный костюм, cardigan, кардиган, vest, жилет, blouse, блузка, sweatshirt, свитшот, trousers, брюки, shorts, шорты, Bermuda, shorts, шорты бермуды, jeggings, джеггинсы, skirt, юбка, pencil, skirt, юбка-карандаш, pleated, skirt, плессированная юбка, uniform, униформа, shirt, рубашка, jacket, жакет, Alt.English, coat, пальто, duffel, coat, мужское полупальто, fur coat, шуба, raincoat, дождевик, sheepskin, coat, дубленка, mittens, варежки, bomber, jacket, куртка-пилот, hood, капюшон, belt, ремень, button, пуговица, scarf, шарф, cap, кепка, hat, шляпа, handkerchief, носовой платок, bow tie, галстук-бабочка, tie, галстук, gloves, перчатки, stockings, чулки, socks, носки, sweater, свитер, pajamas, пижама, wind, breaker, ветровка, night, gown, ночная рубашка, boots, ботинки, high heel, shoes, туфли на высоком каблуке, shoes,
обувь, trainers, кроссовки, gym shoes, кеды, sandals, босоножки, slippers, тапочки, flip-flops, вьетнамки, rain boots, резиновые сапоги, wedge. туфли на танкетке. Көңіл бұрғаныңарға рахмат достор. Thanks for watching.